Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Selamat hari Minggu dihita salutna. Andora sota puka parminggota martangiang naho maita di bagasan rohatabe. Amin. Terpuji Tuhan marende mahita sian bukuende nomor 27 ayat sada rodi ayat patoluhon.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tumapa langit, dohot tanon. Amen. Aina mangulu do hata ni debata jala margogo mangula, jala tumajom sian sando podang si dua baba, jala manorusi doi, rasi rasa disirang hosa dohot tondi, akaring pe dohot uto, jala panguhum doi di paroahon, dohot di pikiran ni roha. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami para sirohan nasumurung, cai tangihon mahami tu anakmu, asa ibana napuna hami, lehon madihami haposeaon nasitong, asa holan ho sabing haposan nami, unang loas huriam marhaposan tu akan nadia seanganon, ai holan hodo haposan dohot haporusan, tayasi maroham, patuduhon tuhami dalan tuhatuaon, asa jupang hami asini roham nagodangi, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon mapatik dihita di bingku sadarion, ima patik pasiahon, patik pasapeluhon, dohot lapatanda. Patik pasiahon. Unang hoolo mahatidakon hata nasututu maralahon dongan jolma. Dia do lapatani, ondo. Ikon dihabiari rohata di bata, jala ikon holon rohata di ibana. Asa unang hita olo manggagapi dongan jolma, mana manjeheon, manang pahata-hataon, paurahon sanggap nasida, ikon yapinan dodongan jolma anggoso takas dope binoto salana. Olan uhum na dengganido pabuah-buahon. Patik pasapuluhon. Dan jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dan jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Mana naposona bawa, mana naposona buru-buru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Dia do lapatani, odo. Ikon dihabiare rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo marakal, mangaroai ugasan ni dongan jolma, dot ugasan tinadikon ni opuna. Si urupon dona sida mangaramoti nasa ugasanna. Akup ni dan jadi bola-bolata par di hutan ni dongan jolma mana naposona pe.
siapoan dona sida jala sidas-dasan maradopon ulauna hian. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan di bata lau mangulau na humbar tupatina. Ale Tuhan di bata sai pargogoi mahami mangulau na humbar tupatimi. Amen. Tatopotima dosata nagudangi martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami para siroha na sumurung. Napungu dohami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham nagudangi do. Sayasi maroham mida sandok bason nami. Sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami. Asa mubar roha dohot pangalawan nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si Pangulu hami. Amen. Baga-baga taringo tu hasesani dosata. Aida ngadong imbarni, ay saluhut tu pardosa, jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan agabe pitor binahen ni basa-basa marhite sian asi ni rohana, inorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajorjon ni debata, bain habangsa parasian, mari hite-hite haporseon di mudarna. Asangapon madi dibata na dikijang. Amin. Tolong
Purpu epistel di minggu ta sadarion imana tersurat di Yohanes binduonom mamuka sian ayat 24 saatro di ayat 25 marsikat soring mahita mancasa. Sokonoma hatani debata. Asadungi di ida na toropi na sodisi Jesus nang aka sisiana pe dibongoti mamuse aka parao jadi roh tuhuta Kapernaum mangalului Jesus. Jadi dung jupang nasi da ibana di bari bani taoi ninna nasi dia mamadok dokana guru tadi hari dohoro ton Dungin na Yesus mamangalusi nasida na tutu si tutu na udok tuan tuhamu didului hamu peau dada ala naun dapot rohamuna tandai tung alani na bosur do indo hamu namangan roti unang masih panganon na olo salpo ulahamu alai si panganon namian rodi hangoluan na sa leleng-leleng na nanaing lehonon ni anak ni jolmai itu hamu ai ibana rodi hati dakon amai debata Dungi nina nasida mamandok ibana dia mabahenon nami asa hula ami aka ulaon lomo ni rohan ni debata dung ini na Jesus ama mamalusin nasida apo saya hamu mana ni suru ni debata ima ulaon lomo ni rohana Dungi nina nasida ma asa dia ma tanda bahenonmu sidoan nami asa tung porsaya hami diho aha diulaho dia opunami mangan mana do di patrostihan tongon nata surat dileon do roti sian banuagi jang panganon nasida Dungi nina Jesus mamandok nasida na tutu do hatakko tuhamu apala si Musa mangalehon tuhamu roti nasian banua gijang damangido na mangalehon dihamu roti na tutu nasian banua gijang ainan tua sian banuagi jang do sileon hangoluan tu portion ima do roti nasian debata gabe didok nasida ma saya tom maleho tuhami ale Tuhan roti sisongoni rap maita manja dungin na Jesus do mando nasida au do roti halungolani sando namale benang nang rotu au jalan na sotupa be mawas manangise na porsea diau martua doaka na tumangion hata ni debata jalan na peopsa amen. Taha tindakon maha porsiat tai songon na hina tindakon ni dongat ta saha porseaon disandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu no satu dosan na tumopa langit dohot tano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iba na tinubuan ni si Maria nagabe-gabean senton di perbadia andoran sohabguan ido tuhata natu mau nabernit di pahuman di silatus nama te tarpaja do ibana di hau pinar silang natua tu bonoto rudung di tanom
namula mangulu di hari patuluhon, namanai tu surgo, lahudu du siamun dewa. Amanai pargogo na satu dosani, bisi maibana paimamulak sogo tanon, mangumi halat na mangulu dohot amate. Au porsea ditondi perbadia, jala adon sada huria nabadia, huria atau panela Kristen akan nabadia, dohot dia sasani dosa, dohot dia tain namandok, mulak mangulu sogot dagini halak amate, dohot dia guluan nasara suda. Amin.
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 4 Agustus 2024. Pertanyaan wek, Rabu 7 Agustus 2024. Sada, wek Rawamangun di Bagasni keluarga LHR Sitorus Borusiagian, Jalan Balai Pustaka, Blok D, nomor 20, Rawamangun, Jakarta Timur. 2. Wek Gading Gangkana di Bagasni keluarga S. Sianturi Borusi Majuntak, alamat Jalan Rawajaya Tulu, nomor sada, Bea Cukai Pisangan Timur. Kamis 8 Agustus 2024. Sada, wek balap sepeda di Bagasni keluarga Dodi Siagian, Boruna Pitupulu, Jalan Balap Sepeda Tulu, nomor 30 Tulu, RT 4, RW Onom, balap sepeda, tempat pertanyaan Ruang Timotius, HKBP Rawamangun. Padidion Nabadia, Minggu sadarion 4 Agustus 2024 di Parminggon pukul 10 WIB. Di Patupado Padidion Nabadia Tudak Danak Torok Nidak Danak nama jaluk Padidion Nabadia Walu Halak Bawa 7 Borua 1. Dialog Nasional Lintas Agama, Senin 5 Agustus 2024, Maringanan di Gedung Sopomar Pikir HKBP pukul 10 Tulu 1 10 Pitu 10 WIB, HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Patupa Dialog Nasional Lintas Agama IMA, Organisasi Keagamaan Nahdlatul Ulama, Muhammadiyah, KWI, PGI, Hindu, Buddha, Konghucu Indonesia dohot aliran kepercayaan nadi dohot ini Eporus HKBP. Padita Resort HKBP Rawamangun, Ketua Dewan Marturia, Ketuan Seksi Sending, Utusan Situa dohot utusan Sian Ruas Niudang Madohoti Dialog E. Pelatihan Pekabaran Injil EE, HKBP Rawamangun rap dohot Badan Kerjasama Manang BKS Marturia Patupa pelatihan pengenalan Pekabaran Injil Evangelis Explosion Manangna EE Maringanan di gereja tu kategoria guru sekolah minggu tanggal 24 Agustus 2024 pukul 10 siawib sampai selesai akan nanaing madohoti pelatihan pengenalan Pekabaran Injil Boima Madaptatu Sekretariat Gereja Manang menghubungi Situa Roside Borus Regar dohot Lamtio Boru Huta Barat. Panitia HUT ke-60 tahun dan 125 tahun Pesta Sending Pesta Gotilon HKBP Rawamangun tahun Oikumene Inklusif 2024. Hobat tu pelaksanaan perayaan hari ulang tahun HKBP Rawamangun Pak Ono 10 tahun Patupa Utama Pesta Gotilon HKBP Rawamangun hari Minggu 6 Oktober 2024 sude ruas ni Huriata asa Parsidohot laho mendukung ulauni. Hobar tu hut dohot rangkaian kegiatan Pesta Gotilon HKBP Rawamangun marhite tiktingon niundang ruas ni Huriata na adong UMKM asa Parsidohot Basar UMKM jadwal buima dijaha di Harotas Tikting. Parheheon na Posobulung HKBP Rawamangun. Seksi na Posobulung naik patupa rangkaian kegiatan Parheheon Batak Naik Show 10 Agustus 2024 1 September 2024. Angka rangkaian kegiatan Parheheon na Posobulung Batak Naik Show Boima dijaha di Harotas Tikting. Parheheon remaja dohot kebaktian Padang.
Parheon remaja di Patupa 10 Agustus 2024 sahatu 8 September 2024 aka kegiatan boima di jaha di hartas titing nauk pinaradeni huriata. Kegiatan seksi perempuan Huria SPH HKBP Rawamangun. Hobbatu peringatan HUT RI 17 Agustus 2024 Seksi perempuan Huria Patupa Piga kegiatan jala aka kegiatan boima di jaha di harotas tikting. Kegiatan ama HKBP Rawamangun. Seksi ama HKBP Rawamangun mengundang ama nomor umur 30 lahom bergabung di paduan suara pria naeng madohoti Pesparawi DKI di bulan Oktober 2024. Latihan di Patupa Ganup Sabtu pukul 10.30 di ruang lantai 2. Informasi pendaftaran boima menghubungi seksi ama. Jumat sia Agustus 2024 pukul 10 sia WIB di Patupa do PHD ama di ruang Timotius Asa ama HKBP Rawamangun niundang madohoti PHDI. Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun. Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun Nong Majalo Corporate Social Responsibility Manang CSR Sian Bank Tabungan Negara Manang BTN. Gudangna 500 juta. Jala di tahap perjolo nijalo tanggal 25 Agustus 2020 gudangna 200 juta. Jala tahap paduahon di jalo tanggal 30 Juli 2024 gudangna 300 juta. Dana nauk tajaloi laho tu beasiswa ruas ni huriata tingkat SD SMP, SMU, dohot mahasiswa. Mau lihatnya mah di Bank Tabungan Negara, Manang BTN, di CSR, Naung Tajalo, anggiat boi dengan mardalan beasiswa i jala marguna tu akka yana kota nama Jalo. Donor darah. HKBP Rawamangun Rap Dohot Palang Merah Indonesia PMI Patupa donor darah hari Minggu 10 Agustus 2024 pukul 10.30 di ruang Timotius Dohot Lukas akasyarat Dohot Hatotuon Boima di Jaha di Harotas Tikting. Pelantikan guru sekolah minggu. Pelantikan guru sekolah minggu HKBP Rawamangun periode 2024 sahatu 2026 di Patufa Minggu Sadarion 4 Agustus 2024 di Parmingguon pukul 10.30 WIB. Terop ni guru sekolah minggu na dilantik 27 halak. Katekisasi Sidi HKBP Rawamangun angkatan 2024 sahatu 2025 nunga mula atta parsiajaran tu katekisasi Sidi tahun ajaran 2024 1 2025 jalah ibadah pembukaan di Patupa Nadi hari Sabtu 3 Agustus 2024. Jadwal katekisasi Sidi di Patupa Ganup hari Senin dohot Jumat pukul 10.30 WIB. Ruas Nataba. Tajalodo gabe ruas Nataba ima sada keluarga Budi Marpaung, Nopita Rita Uli Simajutak, Rap Dohot 2 Halak Yana Konnasida, Rosian HKBP Resort Durenjaya Bekasi, alamat Jalan Kayu Manis 1 Lama, nomor 1914 RT 04 RW 0 Walu, Palmeriam Jakarta Timur, Wek Hutan Kayu Manis. 2. Keluarga Ivan Riandi Yosua Marganti Huta Barat, Siska Samanta Bor Siregar, Rap Dohot 2
halak yana konasida Rosian HKBP Resort Petukangan, alamat Jalan Pemuda Asli 2 nomor 20F, Rawamangun, Jakarta Timur, Wek, Rawamangun, Tegalan. Tolu, keluarga Nyonya Siregar Dewi Rosa Naflatilova Borusi Torus, Rabdoh 2 halak yana konasida Rosian HKBP Resort Jatimurni Bekasi, alamat Jalan Rasman Kampung Sawah nomor 50 Jatimurni W Parserahan Manang Khusus. Tuhatama nama masu-masu nasida gabi ruas nadinggan di tonga-tongata tarlumobi di jolo ni tuhatta. Pilihan dohot aka udut ni buah-buah tajahma di hartas tikting no pinarade ni huriatta di pasu-pasu di batama akabari tamasa dot ulaun akasifat pauta bahen sangap di guarna songonima tikting di huriatta minggu sadarion mauliate.
kecil memberi makan ciptaannya yang kecil. Tidakkah Dia kan terlebih lagi memberi padamu segala yang perlu, memberi kebutuhanmu. Wahai orang yang kurang percaya, jangan khawatir, janganlah takut, karena Tuhanmu sayang padamu. Ya, karena Tuhanmu kasih kepadamu. Jujurlah somun Babu Samaria, mangalam aku sumuri. Abe sobun sombuasna, ulang-ulang menangani.
damene di batana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Huria nahina holongan di bagasan Yesus Shalom. Horas madihita hamanginang. Selamat bertemu kembali Sobu Sihol Nabudari ngajam 12 borongi kami sahat alani dang bui rap dohot alak inata alai sahat ma tabina sida dihita saluhutna horas ma dihita damang dainang na hulak kahon di bagasan perdalanan nami cuti mulai natuari satu tanggal 10 nomor perdumuan na perjulu dalam rangka tonga naing mangidopan upahion sian aka namar holong niroha di huriani tuhata na hinobasan nuaing hami padita resort di HKBP Resort Maranatha Medan aka ruasna di pinggir rel molo taboto hira-hira daerah Helvetia akan di pinggir rel 5 ruasta torop mi ruas 700 onom kakak aung mapagaran namet-met tong di pinggir rel torop mi ruasna 50 kakak jala gudangan aka tukang parkir pemulung don aka supir ojek mai alailas dorohaku ala disido takas dihilalahon nasida nama jakon aka pangula natinongos ni idukta di tonga-tongani aka pakobasion 2 tahun bulan Agustusom mahami pas diujak kondisi jala tahun naro pensiun mahami jadi sian las nirohani huriai jala imatong las nirohani ba naeng pajong jokon gedung sekolah minggu ma huriatai nasa tahun nasal puma mamuka jadi nari Jumat Budari natuari sada di patupama malam dana dan nada di gedung naung mulai dibangun 30% ngai bangun jala macelas roha jala ido pehya padok niak karuestai hampir mencapai 500 juta dapat marumakon hepeng dohot aka material adong nama nubakon simin adong nama nubakon keramik dohot seng songoni alani amanginang las idotong na dihirim rohaniba dihita saluhutna tahun nasalpu ingaro autong nian tu piga-piga aka wek dohot aka dongan nok pinasahat aka proposal alai saya dong kope nahurang alani dihirim rohaku donian asa boitong tinupahan jala borhat mahami tahun naro pensiun sian huriai ima siluaku tu huriai tu tuhani alani amanginang tu macai las rohaku dilihot tuhata nang kesempatan nang di bagasan minggu sadarion boyau pasahaton berita nauli di tonga-tongata napa duahon aladung pidda aus tu Medan manegor aktif doa urap doh akadongan di tim EE jala di distrik Medan Aceh macai aktif do akadongan tim sending di distrik akadongan naung rap namalati kau guru kuhian
alai nuaing ngarap hami nuaing di tim EE di Medan jala marsugut borhat mahami tu Malang madohoti konvensi nasional di Malang dung di Huriata di Maranata au nunga hupatu pahami di si pelatihan EE tu sekolah minggu dohot tu perguru malua nga tulu angkatan alani ido na dihalason rohani Huriata di si jala hubereng tong di Huriata di son dung situa Berlin Haposan manurung ketua Marturia di Huriata ngahehe museng namar sedingi jala hubereng go di FB ni Huriata baru dope di patupa pelatihan sehingga mai nama kehei hapor siaun yak karuasta nak kita saluhud maka nguluhon hinauli ni berita nauli hatani di bata haluaon kepastian keyakinan akan keselamatan jala idotong nasipata gabe kontroversi nang di Huriata HKBP ala adonggo pegudang akadongan padita naso apala bui majalawi dinggan alai dung hudohoti pelatihan tiki dosen di FKIP nomen senau tahun 2007 tung luar biasa do las nirohani todiku jala ido nahu hanguluhon dung dapo tahu pelatihan EE tung macai gomos nang dirohaku dohot jamitaku ikon takas do mangatusi mangauhon kepastian keselamatani alai di dongan padita saya dong kepe binereng mandon so binoto sa guru dituhani songoni ma nang gudang nek karua sate alai mau lihat mah mulunung ngadong sada pelatihan naung tadohoti jala taboto takas haluauta di bagasan Tuhan Yesus marhite-hite evangelism explosion asa anggiat nang ipe hehema nang hapor siauta to dita makanguluhon berita naulii alani manginang mau lihat mah hupasahat nang ditonga-tongani Huriata di bagasan obason las mangilik mau asa dohot mahita manupahi di Huria Maranata Medan nahuhubasi tahun naro tinggal ma aka pelayanan boi ma gabi siluani bai di tonga-tongani Huria songoni ma berita sautik siak kami manginang horas madihita tapi gema hatani di bata turpuk jamita di minggu tasadarioni masya 2 Musa 10 mamukayat 2 sahat rodi ayat walu songonon ma natar surat bisi jadi marmungut masadok luhutan ni halak Israel dopak si Musa dohot dopak si Aaron di halongonani didok halak Israel matu nasida tuk somate hami dibunuh tangan ni Jahuba di tanah Mesir dina huddul hami di labung hudon akkana marhi juhud dina busur hami mangan sagu-sagu ai ditogihok kamu hami ruar tu halongonanon laho mabunu sadok luhutanon atturaparon dunginin na Jahuba matu si Musa idama paro okku matu hamu udat sagu-sagu sian banua gijang asa ruar bangsoi jala di papungu sae sadarinai asa ujuni nasida manang turuton nasida patiki manangdang alai jupang pauno marihon paulion nasida ma nabinoan nasidai gabe silopit mai martibakon napi napungu nasida siapari dungi didok si Musa dohot si Aaron matu sudi halak Israel budarion ma boto omuna
Jahuba paruar hok kamu siat tano Misir. Sugut manugut idau munama hasangapon ni Jahuba. Ainunga di begei bana parungutunguton muna dopak Jahuba. Ai tungi se mahami polau bahet tung marun mungut hamu dopak kami. Akup ni didok si Musama. Molo dileho Jahuba juhut panganon muna bodarion. Jala butongan mangan sagu-sagu manogot nai. Ala naung dibege Jahuba parungutungoton muna. Namar munguti hamu dopak ibana. Ai tungi si manggo hami pola. Dada dopak kami hamu marmungut-mungut. Dopak Jahuba do. Ido sahatna. Huria nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus di bagasan aka parsorion ni hajol mauta persoalan mangan. Ido persoalan na paling mendasar di hajol maut. Jala manghiuton sada ahli Abraham Maslow na meneliti sian sadok kebutuhan ni hajol maun yang paling mendasar memang adalah kebutuhan makanan, kebutuhan fisik, terutama makanan. Asa molodang boy dapotan mangan jolma, ido asa idok tumajobbo nani rahut ni sidangolon hamaleon. Lebih tajam pisau lapar daripada pisau yang sesungguhnya. Boy do diulahot jolma ragam niaka kejahatan ala ni namale. Ala ni do molo di bagasan parenggoluota songonak kahalak Kristen hita. Jalalas ido tok sada pajewon ni huria. Unak sanga male akaruas laho mangihuton Tuhani. Alai mulutung nama lepe, ba memang ala naswada do. Alelas di bagasan nama lesongonipe, dipakai de batado akan nama sai asa lampasol hotton, patoguhok kapor siaut tatu de bata. Asa mulutung pe di luas de bata si patah hitamale, jalarikot do disadetik hita manaon male. Ido asa boy dotong tapatupa sengaja kita berpuasa dari makanan minuman. Asa boy hitamak kilalahon boha bahasan ni Tuhani. Nama kokop nama ngalehon holong ni rohana di hita. Asa boy hipas sehat kita. Sopola gok akasi panganon alai boy tadai bahasan ni Tuhatta. Marhiti-hiti hamalion mulut tungpe di luas Tuhani i gabe kesempatan dihitamadai bahasa ni Tuhan. Alai namasa di tonga-tonga ni bangsa Israel natin rogihon ni debata marhite-hite si Musa dot si Aaron ruar sian parhatobanon. Mereka menyangkal identitas diri mereka sebagai budak. Naso mungkin nasida mangalang juhud songon padok na di bagasat turpuk tahun ala ni male di bagasan pardalanan di parhorsikani gabe disangkal nasida ma identitas diri nasida songon hatuban hian ala ni malena jaladang dibereng nasida sakap ni Tuhan dinamangujune nasida di bagasan pardalanan nasida sian parhatobanon laho masuk tutano kana ani asa di jauh nasida di bata alai justru gabe marmungut do nasida dopak si Musa dohot si Aaron sahira si Musa dot si Aaron ma dianggap nasida naboy mangalehon nasida mangan namanarihon ngolu nasida. Hape dia mah nabi nahin ni si Musa dot si Aaron. Songot jolma biasa.
Songoni dotong nang sudi akka uluan di tonga-tonga ni akka punguan, di tonga-tonga ni huria, nang manang di dia pehita. Di tonga-tonga ni akka parsaurata di portibion. Seorang pemimpin itu hanya dia membawa seseorang kepada sebuah tujuan bersama. Asabui malua akka jolma sian akka sitaonon nang akka ragam ni parhatubanon. Lausongoni do nang ulaw ni huria na pinatupan ni bata huria di tonga-tonga ni portibion dada asa holan bosur marsi panganon. Lausongoni do nang akka namang ihut to Tuhan Yesus songon na diturpuk epistel sinakining haror ni Yesus dada holan laho mangalihon halak bosur marsi panganon sopo la mula-ulaon. Ale asa porsia do Tuhan Yesus. Asa porsia do debata na manarion ngolu. Alai huhud ikon mangula do. Ikon mangula do. Asa halak molo naing manghihut to Tuhan Yesus. Holan laho bosur om mapangujunani. Nama bait jol magabedang boibe bagas mangatusi lapatan ni namang ihotot Tuhan songon halak Kristen hita. Alani hamang nang di tonga-tonga ni akka parukilon di tonga-tonga ni akka namasa di akka hamalion sian perdagingoni naenggo nang berengotta ahado sakap nauli ni Tuhan molo di loas di sada partikian hita manaon male alani akka sinadongan na humurang asalam takas do hita mangatusi debatado mual ni hanguluan bahwa kehidupan kita itu jauh lebih berharga dari segala makanan moloboi mangolu hita holan alani basa ni debata jala debatado na manarihon ngulutta nang di bagasan turpuk tao namanginang namar mungut-mungut bangsa Israel do paksi Musa do siaron gabe dituduh nasida di batana yang mabunuh nasida nambabuan nasida ruar sian parhatobanon madalani halongonan hapelos didok nasida do di batana yang mabunuh nasida marhite-hite male di pardalanani alai las disido na yang dipatuduh di batasa si tonga huasona panarihononna lubi sian na pinikiran ni nasida di hajol maun nasida asa molo di pamasa Tuhan ipe sada partikiat di hita manaon hamaleon manaon hahurangan asalam solhod do hita tu di bata dada nanaing menyangkal panarihonon di bata gariada lampa solhoton hita tu Tuhan ido asa lam taida siat Tuhan ido mual ni nasana dinggan mual ni hanguluata jala debatado na mangalino hanguluan di hita ganuk debatado na manarihon ngulutta atong nang dibagasan pardalanan ni bangsa Israel namar munguti na sida dopak si Musa dohot si Aroni debatado mangalusi na sida dada si Musa dohot si Aron ale debatado mangalusi na sida nani dok ni debatatu nasida lehonok kuma sian banua gijang sian langit ima manna si panganon nasonia tusan nasida gabi dedok magwarna manna anggolapatan ni manna ahadui nasoyat tu si nasida dilehot debata manarihon nasida alelas disido naing diujuni debata nasida damang dainang nanang sidohonon na marihite-hite turpuk sadarion bahwa Allah memberikan kehidupan kita dengan kebutuhan yang barangkali kita tidak mengerti dari mana itu datang. Jalanan nilehon ni debata sifat adang niatusan ahanan nilehon ni debata tetapi itu untuk menjadi kehidupan bagi kita. Dada songon na tapi kiri,
dada songon akan tahirim, dada songon akan taula sipata, nanilehon di debata. Tetapi Tuhan punya kedaulatan, punya otoritas untuk memberikan apa yang tidak diketahui oleh manusia. Naso pikiran ni jolma, naso sian nani ulana. Tetapi persoalannya, nani leon ni dibata, sipata gabi mangujuni do. Allah, molo nunga disarihod debata hita, olo do tubu nang akahamok kuson. Molo nunga dilehod debata tu hita, olo do holan manarihot tu dirita hita. Ido nani ujunan di debatane dok na marhite-hite turpukon lehonon di debata masian banua gijang nasonia tusan ni bangsa Israel ima manna alalas marhite ima di ujuni debata nasida tohodo nanaeng mangului patik dohot uhum ni debata nasida manang naing gabe holan asa busuro donasida manang holan manariot tu diri na donasida asa ido molo tajahai namangihut dipudi ni turpuk taon tarida do memang nang aka karakter ni hajol mauni ala na nileon ni dibata macai godang boy dolo monasida mabuat nasa godang-godang na tetapi itu hanya bisa bertahan untuk 1 hari. Alani molo dipapungu-pungu nasi dan lo bisian kebutuhan sadari manugut nai marsugut ngagabi busuk gabi muap mai. Alai molo diari paonopon ninna boy ma untuk cukup 2 hari ala hari sabat dang mangula benasida ala dibatape mangalihon lobi boy do buaton nasida lobi tetapi hanya cukup untuk hari sabat. Lapatan niya manginang panarihon di bata tu hita memadai untuk kebutuhan, bukan untuk berlebih-lebih. Cukup untuk sehari. Jalakan upari mai di leon debata. Tetapi bagaimana kita mengumpulkan untuk kepentingan hidup kita cukup untuk 1 hari. Disima boy tahilalahon panarihonon di bata bahasa dohot burjuni Tuhani namanariho kita. Alai molo naik tapapungu-pungu lobi sian nasukup di hita. Itu akan menjadi busuk. Menjadi uap yang tidak nyaman. Ido naidok namanda. Nasoniatusan di bangsa Israel. Alai boy panguluhon nasida cukup untuk 1 hari. Ala ganu parido dilehod di bata akka si panganon narikot di nasida. Laos songonido nang dihita manginang. Allah memberikan cukup bagi semua orang. Tetapi ketika ada orang-orang tertentu mengumpulkan lebih dari apa yang dia butuhkan, maka itu menjadi busuk dan menjadi bau dan bahkan merusak tatanan kehidupan dohot roh pikir pegabisiga. Ido asa panari honon itu hati huta ganu pari cukup untuk sadari, bukan untuk berlebih-lebih. Manangisen apapun naing lobi sian kecukupan, itulah akan menjadi penyakit. Asa manginang di sarihod debatado hita ganupari. Di lehod debatado dalan nasoniatusan asa mangolu hita. Alai molo naing roha ahud do hita las disima hasisegani akaparsauran segani akapikiran jala tubuma nang ragam ni akasahit marhiti-hiti akka natahulu jahuni. Di halu jahok kita dora amanginang lahu manarihon akan narikot di ngoluta alai sipata adong ko namar lubi-lubi nama narihon tu akka anak cucu keturunan
Songon nabi nahin ni Tuhan Yesus berita taringot tu namora na oto iyate. Nungagok lumbungna. Nungagodang akka na pinapunguna. Alayalagok ni akka artana. Dilohay mamuseng lubung nai. Ibay mamuseng lubung na ubalga. Gok mamuseng ipapungu-pungu artana. Boy untuk 7 keturunan, 10 keturunan. Alay diborngin nai Roma Tuhani. Iho namora naoto. Sadarion hubuat mahosam. Tu dia ma na pinapungu-pungumi. Ido na dipaingot Tuhan tanang tuhita. Boha hita manada panari honon ni bata. Ganu pari dot sariot de bata hita. Dakkea dangadong panupahion ni bata di hita. Di sarihot de bata do hita marhite-hite aka iklim cuaca. Marhite-hite aka keamanan, aka kenyamanan untuk kita bekerja. Aka fasilitas asabui tama muji-muji de bata. Alai molo nunga marlubi-lubi. Laus tusi marohatta torus. Dang betu de bata. Jala disima tubuh lan akkana masa. Mabbain maol modutta songonenak parsa orata. Jala Tuhani pe dak tapasangap be. Gabi holat tusi nama rohatta. Asa ido padok ni Tuhan Yesus manang di dia artam di sido roham. Nanaing ditakasi turpuk tahun tu hita di dia do artam, di dia do artatta. Molo na dihasiang anod doi bamago butimay. Dakta boto museng tu dia ujung ni. Ale molo nung atakasi tanah di banu agi jangi do artatta. Tung boha pe godang niak kasinamot. Aka basa-basa ni dibata nanilihon na tuhita. Argadoi pakyota. Lahu pararaton hata ni dibata. Lahu mangalehon akadongan nahumurang. Nabui mangurupi manupai ulaun parbarita naulion. Tu sudah lihat portibion. Asa tu siro hitana yang ditigi turpuk tao na manginang. Molo padok ni Tuhan Yesus di epistel tasinakining. Alanu nga bosur na sida. Si 5,000 halaki. Sopola mula-ulaon na sida. Boy bosur na sida. Alani naing diroro na sida ma Tuhan Yesus pabakiton gabe raja. Alay sumisi ma Tuhan Yesus. Ay ngay boto rohana jahat do rohana sida. Ido asa diturpuk tay dilului hamu peau dada alanok porse hamu alai alanong busuron mangat do hamu alani di dok Tuhan Yesus lului hamu masih panganon nabui hot ro di saliling-liling na ido naikot si lulu at tamanginang anggo akana di portibion tuksa guru lomoni Tuhan ido tungbo hape mulu narikot doi tupahan ni Tuhan tadi. Sopola behita mamikiri alai di sarihot Tuhan tado hita. Alai nang namadok unak pola mangula hita. Huhut mangula hita. Tahabur juhom mamangula. Alai nadapot sian akan nataulai tasarihom ma nang akadongan dohot ulaon parbarita naulion. Asa marsangap Tuhani jala hipas nang hita di partodiope. Unang gabi diha-dihaon roha pikirata. Apalagi mulunung ata pikiri. Gok niya ka arta nauk tapapungui. Sotung maun nang ka pinoparta gabi marsigulud alani. Alani manginang marhite-hite turpuk taon. Naik sarihonon di bata hita. Jala odo naik disukud di bata di hita. Isya do na manarihon ngulung. Untuk apa kita hidup? Kenapa kita harus hidup? Tua hadon nanilihon di bata. Akasinamot arta nanilihon ni Tuhan itu hita. Kenapa kita juga harus mengalami sesuatu yang kurang dalam hidup ini? Semuanya itu adalah dalam rangka
asa taida do Tuhan do sumber kehidupan. Tuhan do na manariho kita. Jala Tuhan do da manarihon nang akadongan marhite-hite hita. Mulunung nga ditupak di pasu-pasu tuhat tahita marhite ragam niak kanabui si bahyanota ditonga-tonga ni paranggulota asa dinggan nang saluhutna didonga-tonga niak kaparsoran songoni nang pangulauta gabe marsangap ma Tuhani. Atong alania manginang kabereng ma dia ma lapatan dinan dilihon diri bata di hitaganub asa marsangap Tuhani jala sonak kita jala taruli nang akadongan dia ka sinamot dia ka basa-basa nanilihon ni tupak ni tuhatta tuhita ditupak tuhatta nang akka ulauta songoni nang akka pinoparta mulunung nga takas tasarihon ulaw ni Tuhani. Atong say tapasangap matuhata nang marhiti-hiti ragam niak ka panarihon ni tuhatta tuhita laos tapake masaluhut nai laho marbarita nauli pasangapod di bata saluhut pangalehon ni di bata asa tau hita parsidohot manupahi ulaun lomo ni rohan ni di bata. Amin. Mauliate ma di sombor rohan nami tuho ali Jesus Tuhan nami roti hanguluan nasian banua gijang na mangalehon hanguluan na manoktong dihami na manarihon nang dihami parngoluan siap hari nunga ditupahi ho saluhut akka ulaun nami gabe dapotan akka na arga hami lobi sian nahu hari kotok kami alani Tuhan saya jari mahami memakai saluhut nai tahu pasangapoko jala parsidohot nang mangula lomo ni roham para raton harajaommu di tonga-tonga ni hasianganon dipatuduh kodo nang Tuhami ali Tuhan marhiti-hiti akan naung masa di tonga-tonga ni bangsom Israel ujui nang di akan natorop namang yut-yut Jesus ujui asalam mangarti jala uboto hami nalaho marhua jala laho tudia do hami namang yutoko asa unang gabe marmungut-mungut dopak Jahobah songoni nang tuak kadongan na manguluhok kami di tonga-tonga ni huriam ay saluhut nai panarihonon mudo asa hodo ali Tuhan na mangalihon hanguluan di hami jala hodo na manarihon narumikot sian nasa si panganon di portibion marhiti-hiti ngulu partodion nami nungatung taruli hami di hatam hanguluani atong marsangap mahonang di tonga-tonga ni akaulon nami ali Jahobah di bata pasu-pasu masaluhut akka ruas ni huriam dia ka nahumurang di sidangolon na si patabuy masa di loas ho at turaparon si pata ala sa lam takkas do mangido tuho asin ni roham alay molo nung nga dilihok ko lobi siyan nasukup di bagasan sadari asa usariok kami do nang akadongan ali Jahobah di bata sarihon masaluhut akaruasmu naro mangido tuho jala naong dilihok ko akaragam ni pasu-pasu asa mangula laho mang pasangapoko ali Jesus Tuhan nami diharoro nami di bagasan o basope nahupasatami barita di tonga-tonga ni huriam hakabepe Rawamangun dinanaeng pensiun hami sian ulaun nami di hapad di taon ditikin na jonokon masih hol rohani huriam hakabepe maranata resort maranata nahu uluhon nuaing dilehokko asa dapotan uli nasida sian pakkubasion ni naposomon alani Tuhan saya tupak pasu-pasu mah saluhut na perdalanan nami dengan manopot akka huriam di tonga-tonga ni perdalanan nami asi maroham Tuhan nang disudeak karuas ni huriam hodo manarihon saluhut nasa narikot dinasida asa dihalason roha nasida masaluhut na panupahion dia kaulaw narikot di harajaumu
pasu-pasu masaluhut akayanak kon nami, pinopar nami, manang di diabe penasida, mangula saluhut lomone roham, holang sian roha parmungut-munguton, sialan na somanada takas di bagasan Tuhan Yesus. Pasat kami Tuhan Tuhan akaruas ni huriam, nauktar surat di buku tiktingon, guarna sida akan di bagasan parsahiton, di bagasan hagalo ni pamatang, nangakaparukilon na maragam, asi rohap Tuhan, say pasu-pasu ramoti nasida, di parsahiton hagalion nasida, homa gabikugo nasida, homa pamalupon saluhut akka parsahiton namasa di nasida. Mauliati ma diho Tuhan, toktong ma ramoti dongani hami, manguduti akka pardalanan dohot ulaw nami, songoni ma naksaluhut akka naposom, parhalau duni huriam, na mangula akka ulaw na di tonga-tonga ni keluarga, masyarakat, nang lumobi di tonga-tonga ni huriam. Mga sahon asin ni roham di bagasan Jesus Tuhan nami, hupasat tami tangiang pangidoan ilihilik nami, asi maroham di hami. Amin. Ulay hamu harajau ni hebata, rabdohot hati ko
pasahat mapelia taon tu di bata martangi yang mahit. Ali di bata manami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut silehon-lehon nading kadohot nasa uli basa nama uli utus. Upasatami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Rai jalo may gabi uap na husus pijulom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhaseak kami pilihan non pati bulo na rajaon mo. Itonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu, say ro maharajaw say saut malomo ni roham di Banotongawon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, idosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasa dami, jalo hamu mapasu-pasu ni di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sondak ton Tuhan di bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Idopak kon Tuhan di bata mabuhina tuho. Jala di pasaor hon madamina tutodim. Amin. Jajak